Sakantikon rimchaksoe ia gitalgipa video-na. Ripengrang, na·simang je video clips-ko nikengachim ia kal aro kal skarara chatinggrikaniko na·simang nikna gita man·enga. Ia ong·a obostaan ian Dudhnoi aro Krishnai jangchigriko je songni bimungko W ine mingachim ia biapo ian kal ge·gni bolgni ga·supilen ian bilongen chatinggrikaniko na·simang accident ong·aniko nikenga. Ian manderangde injure ong·aha, bilongen dakpile sa·dika sakgnaniko man·aha ine uiataniko dakatenga. Indiba mande janggi mamangde dongengkua ine uiataniko dakatemo, manderangde tangkuenga indako mangbamo. Dakemina ripengrang na·simang video-ko skip ka·gija bon·a on·na niangbo, jedakode na·simang talbate uiebate ma·sina gita man·gen. Da·o joljol video-ni clips-ko mesokatna skangba saoba ia channel-ona re·baa gital mande ong·chimode channel-koba subscribe ka·e aro like ka·e share ka·e donana gualatpanabe. Da·o joljol video-ni clips-ko bon·e skip ka·gija nirangbo. On·tisa jako mata bua man·aha. Aro ge·sagipaniba on·tisa janggilo ka·tongo sa·dika man·anakon, indiba mandede mamingba ong·jaha ripengrang. Ian four-way rama tariani gimin, rama apchonani gimin indike accident ong·enga ripengrang. Na·simangba niangbo. Na·an salami ma? Kanu isa mana ka? Cycle mo yani. Kubur andi udah sini. Oh, uri gipin jatni, ha, boba gipin. Oh, iara gipin jatni. Ini ba? কি ওলাইছে দে? বেলুন? ওই হেন্ডেলত। হেন্ডেলত থাকে না এটা? স্পিড হ'লে ওটা ওলাই যায় না? এটা স্পিড হ'লে হেন্ডেলত মানে এইটো এটা হেৰি, অলপ এতিয়া পাৰিব এতিয়া। অলপ স্পিড নাথাকিলে তো নোলায়। ঐ, মানুহকেইটা কি হৈছে, হা? মানুহকেইটা? মানুহকেইটা? একো হোৱা নাই তো কাৰো না? ঠিক আছে। চেষ্টা কৰি ওলাওক। চেষ্টা কৰি নাই, এইখন জাষ্ট 10 মিনিট মানে হ'ব নেকি? আধা ঘণ্টা হোৱা নাই। আৰু চাৰিটামান হ'ব। এইটো মানে চুলমি চুলমি আহি আছোঁ। ইমান মানে স্পীডটো ভাল নাপায়, বেয়া, লাহে লাহে আহি আছোঁ। 50 মান স্পীড আছিল ন? তেখেত আহি আছিল। আহি আহি মই যেনেকৈ কাটছোঁ ইফালে, তাতে দেখিছোঁ অভাৰ স্পীড কৰিছিলে, অভাৰটেক কৰিছে গাড়ী আৰু। অভাৰটেক কৰি ডাইৰেক্ট আহি মাৰি দিলে। মাৰি দিওঁতে মানে মই খালি মাৰি দেখি চালোঁ যে মাৰে নহয়। বাকী মই গম নাপালোঁ কি হ'ল। আপুনি কিবা দুখ চুখ পাইছে নেকি? অঁ, বহুত দুখ পাইছোঁ। ইয়াতে ক'ত, আপোনাক ক'ত যাই আছে? মই অভয়পুৰী যাই আছোঁ। অভয়পুৰী। কি নাম আপোনাৰ? মোৰ নাম মাছুদ দেৱ।